Fight. Cassie Cage. Cassie Cage. Scorpion. Hello all. sea of blood. Taskips. Großmeister Miesepeter. Ich kann meiner Wut nicht entkommen. Wusste, dass du so einen Scheiß sagst. Round one, fight! Face orange, frowning, warning. Finish her. Scorpion wins. Taskips. Erwisch nicht mein Haar, okay? Eitelkeit ist Schwäche, Cage. Eine Tugend, wo ich herkomme. Round one, fight. Finish her. Scorpion wins. Round one, fight! Finish her. Scorpion wins. Round one, fight! Finish her! Baraka. Kano. Charon's ship. Hast du die Waffen mal benutzt? Sie waren defekt, Erdenreichler. Umtausch ausgeschlossen, Baraka. Round one. Fight. Brutality. Lasst mir die Augen übrig. Baraka wins. Stell dich lieber gut mit Kronika. Ich pfeif auf dich und Kronika. Round one. Fight. Finish him. Fatality. Baraka wins. Cassie Cage. Kotal Kahn. Shaolin Trap Dungeon. Was gibt's? Du wirkst überrascht. Wo ist der Champion, den Raiden versprach? Steht direkt vor dir, Kotal. Round one. Fight. Cassie Cage wins. Cassie Cage. Was gibt's? Round 1. Fight! Nimm das! Ich liebe mein Spielzeug. Round 2. Fight! Finish him! Fatality. Cassie Cage wins. Was gibt's? Dein Dad. Meint er's ernst? Wie Giftefeu auf deinen Kronjuwelen. Ich bin auf keinen Fall ein Actionstar. Round 1. Fight! gut. Round two, fight. Ich liebe mein Spielzeug. Final round, fight. Finish him. Fatality. Cassie Cage wins. Round one. Fight! Ich liebe mein Spielzeug. Round two. Fight! Finish her! Fatality. Cassie Cage wins. Raidens Auserwählter. Suchst du den Combat, Skarlet? Nichts ließe mein Herz schneller schlagen. Round 1. Fight. Finish him! Shao Kahn wins. Mein Hunger macht mich nicht böse. Nein, aber deine Treue zu Shao Kahn. Ich verdanke ihm alles, Liu. Round 1. Fight.